Moie Kanner! Dës Woch hu mer d'Thema Hecken an Déieren. Dofir wollt ech mat iech iwwer Schleeke schwätzen. Dat éischt wat mer elo maachen, elo gi mer mol op d'Sich. Sou, hei steet en alen Hieselter. Lo gi mer mol do drënner kucken. Schleeken hunn et jo gäre fiicht an am Schiet. D'Sonn hunn se net gär, si ginn sech da verstoppen. Dofir, mir gi lo mol ënnert d'Heck hei kucken. Hei fënnt en och genuch fir ze friessen. Hei leie liwwerall wieleg Blieder. Ah! Hei ass jo tatsächlech een. Deen huele mer lo mol mat. Wann et waarm ass, da klammen d'Schleeken op d'Hecken erop. Lo gi mer mol kucken, ob hei net ee sëtzt. Hei ass esou eng ideal Plaz, wou se dat maachen. Da falen se an eng Trockenstarre. Dee leeft eis net fort. Da gi mer mol kucken. Ah, tatsächlech, hei sëtzt jo een. Ah, kucke mer mol, ob mer deen erwächt kréien. Sou, hei ass meng kleng Schleekesammlung. Ech hunn hinne e bësse Gras a Blieder an en Dëppche gemeet an och e bësse mat der Waasserspritz genetzt. Dat hu se nämlech gär, wéi wann et giff reenen. Mee fir dass si sech, fir dass ech se elo bësse méi laang ka beobachten, bauen ech hinnen e klenge Schleekenterrarium. An ech weisen iech och elo wéi dat geet. Sou, eng Këscht brauche mer. Kisel. Buedem. Déi maache mer e bëssen naass. Eng Schuel fir ze verstoppen, e bëssen Holz an nach e bësse Fudder, Blieder a Gras. Einfach alles spritzen. Schleeken hunn et net gär dréchen. Sou. An da kënne se plënneren. Net vergiessen den Deckel drop ze leeën. An dann an de Schiet dermat. Da loosse mer se e bësse raschten an herno kucke mer wat se maachen. Sou, hei gëtt elo ee waakreg. Dat ass eis Weinbergschnecke. Déi huet keng Been wéi mir fir ze lafen, mee déi geet op engem Fouss, op engem Muskel, deen se zesummenzitt a rëm streckt. An esou kann se sech beweegen, mat hirem Haus um Réck. Déi iewescht zwee Fühleren, déi do si kleng Punkten drop, dat sinn hir Aen. Domadder ka se hell an däischter entscheeden. A si kann och domadder richen. An déi zwee ënnescht Fühleren, déi si fir ze fillen. Ech hunn d'Schleeken elo op eng Glasplack gesat, déi ech naass gemeet hunn, fir se nach kënne besser ze kucken. Schleeke fir ze friessen hunn se eng Raspelzong. Do si bis zu 40.000 kleng Zännercher drop. Hei ass elo e Schleek ënnert menger Plack ënnerwee. Do kënnt der genau beobachten, wéi en sech beweegt. Et geet eng kleng Well duerch säi Fouss. Dëse Schleek, deen hat enker e klengen Accident, deen hat e Lach a sengem Haisschen. Mam Kallek, deen en am Buedem fënnt, kann en dat flécken. Däerf awer net ze grouss sinn. D'Schleeken, déi kommen och mat hirem Haische schonn op d'Welt. De Schleek, dee leet ongeféier 40 bis 60 Eeër an de Buedem an no zwou Woche kommen déi kleng Schleeken eraus. Dem Schleek säin Haisschen gëtt ëmmer méi grouss. Vir wou säi Kapp erauskënnt, do wiisst säin Haische mat. An dir gesitt wéi d'Schleekenhaische gedréint ass. D'selwecht wéi d'Auer dréint. Wann dir enker e Schleek fannt, wou dat net esou ass, wou dat ëmgedréint ass, no hannerzeg, Dann hutt der e Schleekekinnek fonnt. Vill Spaass beim Sichen! Ech kucke menge Schleeke lo nach e bëssen no an dann loossen ech se rëm fräi. Ech setze se nees zeréck ënnert meng Hecken. Vill Spaass beim Nomaachen a beim Schleeke kucken! Bis geschwë Kanner!